Profesor, como se puede ver, estos son los implementos para el circuito que se va a soldar. Primero que todo, hicimos primero las pruebas por el protoboard. No me deja. Al revés, si ustedes se volvieron parte de Como podemos ver, aquí tenemos el circuito en perfecto estado, ya soldado. Está conectado a una batería ya para poder mostrar el funcionamiento. Ahora pasamos por la parte del relay, bien soldado con los borneras por los extremos. Como podemos ver, aquí ya tenemos la conexión a una batería, el circuito, el relay, la lámpara que debe accionarse junto a este LED al momento de hacer un aplauso y ya conectado a tierra como lo vemos acá. Ahora pasamos a la prueba. Y sí, efectivamente está en buen funcionamiento. Vimos que se accionó tanto el LED como la lámpara que tenemos aquí. Y bueno, eso sería todo acerca de este circuito.